nimba by'ukuri twubaha Imana turakwiye kwiyumvira mbega aba bana ndiko ndavyara nta kihari bazosigara bubaha Imana. None tuzotunga imiryango tudasenga, atamwanya dufise wo gusenga, ku migoroba atanagasengesho kabamwo, hanyuma umwana aze yibuke gusenga. Umwana niyakura abona mu miryango basenga azokwibuka ati naho mama dahari, naho papa dahari, aya masaha tuba turiko turasenga. Umwana asenge. Nitwaba mu miryango tuticarika abana bacu ngo tubibutse ko bakwiye gusoma ijambo ry'Imana, ngo tubibutse ko bakwiye gusenga, ngo tubibutse ko bakwiye kubaha inzu y'Imana, bizogenda gute? Ivyo tutabikoze twebwe, bobo inosi irikira bigisha mu rwego rwo hejuru. Abana bacu bari occupé, isi irabokifye biciye mu matelefone, irabokifye biciye no mu vyigwa bitandukanye baba ariko bariga amashure, irabokifye. Rero natwe tudafashe umwanya tuzoza twisanga abana baduciye mu myanya y'intoki. Imiryango turakwiye kuyitwararika, dutegure ako kazoza, ayo mafaranga uyarondere n'izo nzu bubakire. By'ukuri sinda kubujije kubakira inzu abana, ubishoboye ni vyiza, ariko sivyo vyibanze. Ubishoboye ukababikira amafaranga ni vyiza, ariko sivyo vyibanze. Nshaka kuvuga nawe utayafise ntuhangayike, raba neza ico uri kuraha abana uyu munsi. Mbega ndiko ndabaha ukugororoka, ndiko ndabaha agakiza kukuri? Niwasanga uri kubaha agakiza kukuri, umenye ngo ejo bazobaho, na wewe mukiri kumwe muzobaho, na utazoba uhari bazobaho. Ducungerero neza, kuko imiryango yacu hari igihe ibaho nabi byatuvuye ko. Kandi abamama nababwiye ngo dufise ubushobozi budasanzwe, ubushobozi cyane cyane kuri uru ruvyaro navuze yuko dutegerezwa gutegurira kazoza keza. Tubafise ku bushobozi bunini cyane, nitwe tubana nabo kenshi. Burya ibyo kubigisha kubaha Imana n'abapapa nivyo birakwiriye ko nabo nyene bakabamwo mu kwigisha kubaha Imana abana, ariko cyane cyane abamama tuzobigisha kubaha Imana. Natwebwe ataho turashika, nashaka kugira ngo kazoza kacu tugategure neza, twihutire kurondera gukura mu buryo bw'imwemu, dukure dutera intambuko tuve mu bwana, ntitube nk'abana batoya bashavuzwa n'ubusa, bashavuzwa n'ibitagira ikimazi, bashavuzwa n'utuntu duto kubera ishavu. Dusanga hari ibyo twapfuye bitandukanye ahanyene mu nzu y'Imana. Naho tutabipfa mu nzu y'Imana, tukabipfa mu kibano, mu maserire, mu migwi itandukanye. Nitube nk'abana bato, nimuze dukure kugira dutegure kazoza keza ku bwacu n'abana bacu, dukure mu buryo bw'imwemu.